Conte d'amour. Alexandre Weil. Première partie. Le prince juste. 1. L'avènement. Du haut de la cathédrale, les cloches sonnent à toute volée. Sur les places publiques, des bandes de musiciens mêlent leurs joyeuses fanfares au hurrah redoublé du peuple en habit de fête. Des lampions de diverses couleurs s'allument par traînées électriques à chaque étage et montrent au loin la beauté resplendissante des vierges et des jeunes femmes qui, penchées aux croisées, agitent leurs têtes roses et leurs mouchoirs blancs en signe d'allégresse. Le ciel lui-même, d'ordinaire rembruni de nuages, semble prendre part à la fête universelle et témoigne sa joie par des fusées d'étoiles filantes, jusqu'aux chevaux et aux chiens, qui, par des hennissements et des aboiements, font comprendre qu'amis des hommes, ils savent partager leur bonheur. C'est l'avènement du prince juste. Son père, qui régnait depuis 30 ans, vient de mourir. Depuis l'âge de sa majorité, le prince héréditaire avait donné plus d'une preuve de sa grande intelligence, de son noble cœur, et surtout, de son esprit de justice digne du roi Salomon. Depuis 6 ans, il avait su modérer la sévérité, parfois poussée à l'excès, du gouvernement de son père. Plus d'un citoyen, lésé dans ses intérêts, attaqué dans son droit, avait trouvé satisfaction, pleine et entière, grâce à la persévérance du prince juste. Il devait ce surnom au peuple dont il était devenu l'idole. Il en était fier. Et il s'était bien promis de le justifier dans l'avenir et de le léguer à la postérité. Aussi, dès que l'on apprit la gravité de la maladie du vieux roi, la ville entière, pour célébrer d'une manière toute particulière l'avènement de son bien-aimé prince, ne fut plus occupée que de préparatifs de fête. Le jeune héritier en fut désolé, car il chérissait son père. Mais il ne put, quoi qu'il fît, modérer l'ardeur de ses nombreux amis. À peine le vieux roi avait-il rendu son âme à Dieu, que de toutes parts s'élevèrent des arcs de triomphe préparés à l'avance.
Des mâts aux banderoles et aux flammes nationales se dressèrent, comme par enchantement, dans tous les carrefours. Des flots de fidèles inondèrent les églises pour prier Dieu d'accorder au prince juste longue vie et grande prospérité. La joie était dans tous les cœurs, l'allégresse rayonnait sur toutes les figures. Partout, soldats, bourgeois et artisans, réunis dans un seul sentiment d'enthousiasme, entonnèrent des chants patriotiques, suivis de longs cris de « Vive le prince juste ! Vive le roi !